Togosika gose omwancho omorigereria, abana bonsi baria bare ase enka y'omogusii nigo babwenerete gosikwa, nonya batogete goetera ase chinchera chinyinge ase enka eyio. Nigo agoikerana ekero abana baria barentetwe ase enka barorokanire kwemurungania mono, buna nigo bakoundererigwa mono na kounderigwa oboene bwabo. Eamate y'omogusii negati ya abakoro baria basangereregete ase enegi y'Ensoko TV nigo bono bagoteba esegeto gochia ase abanto bonsi Nigo ebwenerete koenekigwa buna abaibori nkoorokia bare obwanchani gochia ase abana babo bonsi batokire ase enka eyio ase chinchera chinde chionsi koenekia egesaku ki'omogusii nkogenderera kere ase enchera ere engiya. Eamate buna egochaka, ngosangi ore omonto okonyuoma, onyuoma omokungu ore na omwana. Omwana oyio ekero achire iga iga, nigo agocha orokwa ng'a ekerentane. Ekero ng'a biarenge ense yonsi mpaka boyahudi yonsi mbiarenge oo. Na eng'encho ya okonyuoma, na okomentekania, na ase eng'encho ya okogendererigwa gw'egesaku. Onde onyuoma, omenye buya, omenye buya goika gati, oborema bwasoa, osoka ensemo iga iga, ocha na abana, omwana oyio yakorokwa ekiagera, omwana oiboire kaa, omong'ina noare kaa tana koenda ande. Omonto osoka onyora abana babere batato bane. Goika naende baetana nomosacha oye, ogenda, gachire iga aria tari kogenda akire, ogenda onyore omosacha onde omoira, nere omonyoria omwana. Amatuko agenderera obogima nare bwachia bwakong'a, bono kiaba ng'a airane, omogusia are goteba ng'a tokweba ase egetinge na ase rorera, naende ore nase egetinge kiaye, ekero achire na omwana oria gocha, omwana oria nere okorokwa ekemerwa. Naende ntobwate abana ba abanto basoa ase bamenya. Korokwa chisagana. Tokwanire ase amatuko a bono nkomenyera bare obogima gete obokong'u ase eamate eye bare. Aba bakorokwa chisagana, ekero obochege bwabeire esegi yabeire buna tomenyete ensinyo ya bogere igaa, esegi ekorwana bogere chiombe ebi chikobwatigwa nabo bagotang'anigwa. Abanto barora ng'a abanto baria na abatindi bare. Bakobaita bamanya ng'a abanto baito mbagende ororo tiga totigere esegi eyio igo. Omwana okorokwa ekemerwa, omwana okorokwa ekiagera, omwana okorokwa ekerentane, aba bonsi pi mbamenyerete obogima gete botari obuya ase chifamiri chiria banyuomire gocha gose bakinerete. Abanto ngocha bare baborokia omwatananeko obe ororo. Ekero omosacha oyo anyorire abana baye kaa na omosubati oyo. Ase igo abanto baminto, ase chingaki echi twaikire ne chinkong'u, tiga torende amasikani, erieta erio ekerentane risire. Egekora babeire abange, rise gosira, omwana kare bwoo na omwana, omwana kare ekenyoro na ekenyoro. Erieta eri nabo rigotamboka rigende mpaka ase ekenyoro, gwasangia abanto bamanyete omonto bakomoroka erieta eri ritari rigiya.